Ndikulandireni nonse pano pa Sam Mavita YouTube channel. Musiku la lero ndifuna ndikupaseni mbiri ya Saulos Chilima. Saulos Chilima anabadwa pa 12 February mchaka cha 1973 pa chipatala cha Queen Elizabeth Central uku ndi ku Blantyre. Saulos Chilima ndi mwana woyamba wa a Henderson Brown Chilima wakwati Enjewa ku Lilongwe komanso Elizabeth Francis Chilima wakwati Champiti mmuzi mwa Mbiri Mtengenji ku Nchewu. Saulos anakulira kwambiri ku Blantyre kumene makolo ake onse ankagwira ntchito. Nthawi yachuti monga mwana aliyense, Saulos ankakonda kupita kumudzi kwa makolo ake a abambo komanso a amayi. Saulos anapanga maphunziro ake a primary pa HHI komanso Dub Primary School. Secondary yake anakapangira pa Marist Brothers kumeneko kukhale ku Dedza Secondary School. Anaphunziranso ku school ya ukachenjede pa Chansa College kumene anachita graduate ndi degree ya social science mchaka cha 1994. Anagwirapo ntchito koma kwa nthawi yochepa ndipo anapitanso kukapanga maphunziro owonjezera master's degree in knowledge management ndipo anachita graduate mchaka cha 2006. Pa 10 August mchaka cha 2015 Chilima analandira PhD yake in knowledge management kuchokera University of Bolton in the United Kingdom. Monga munthu wa malonda, Saulos Chilima anayamba ntchito yake pa Liver Brothers imene panopa imatchulidwa kuti Unilever. Anazagwiraponso ntchito ku Leasing and Finance Company of Malawi. Ntchito yake yoyamba kugwira makampani akuluakulu unali kumeneku nthawi imene analembedwa ntchito ngati mmodzi osogolera ku ntchito ya malonda imeneyi ndi kampani ya Airtel. Mu 2010 anakhala Malawi oyamba kukhala managing director wa kampani. Chilima anathandiza Airtel kwambiri pamene anabweretsa zinthu zambiri zosintha zimene zinapitisa patali kampani ya Airtel. Izi zinali zinthu monga yaboka, Airtel Money komanso anapanga upgrade network ya 3G. Izi zinawonjezera moto ku Airtel ndipo phindu la pachaka la Airtel linakwera ndi 75% mu nyengo ya zaka zitatu kuchokera pa $54 million kufika pa $95 million mchaka cha 2015. Mu chaka cha 2014 dziko la Malawi linazizimuka ndi chiganizo cha DPP chimene anapanga potenga munthu wachilendo pandale. Saulos Claus Chilima anayimirira ngati wachiwiri kwa president kwa Peter Mutharika. Anakhala president ndipo Saulos Chilima anakhala wachiwiri mpaka chaka cha 2018. Anazakhala pa mpungwepungwe mu 2018 ndipo kagulu ka anthu ambiri kankafuna kuti Peter Mutharika atule pansi udindo amusire Saulos Claus Chilima ndipo Peter anakana. Anthu ngati Kalista Chimombo, Patricia Kaliati, Boni Kalindo ndi anthu ambiri anampasa support Chilima. Pa 21 July mchaka cha 2018 Chilima anakhazikisa bungwe lotchedwa United Transformation Movement zimene zinapangisa chipani chake cha UTM zimene zinapikisana nawo mu zisankho za 2018. Koma tadikirani kaye. Pa 1 February mchaka cha 2019 Chilima anayitanisa msonkhano ndi zipani zina monga chipani cha Joyce Banda cha PP, chipani cha Kasimu Chilumpha cha Tikonze komanso Aford. Plani inali yofuna kupeza mfundo kuti anthu agwirizane kuti azayimirire ngati chipani chimodzi. Koma zipani zonsezi zinatuluka zokambiranazi zisanapite patali chifukwa chakusagwirizana pa nkhani ya amene angazakhale running mate. Mu 2019 general election zimene mapeto ake zinakanidwa, SKC anayimirira ngati presidential candidate ndipo Chilima anayima ndi Michael Usi. Chipani cha UTM chinali pa number 3 ndipo iwowa amasatira ndi 20.4%. UTM inali ndi ma MP okwana 4 okha basi mu nyumba ya malamulo.
Zisankho za 2019 zinachitikanso mu 2020 zimene Chilima anayima ngati running mate wa MCP mu mgwirizano wa tonse umene unayika pamodzi zipani zokwana 9 ndi cholinga chofuna kugwetsa Peter Mutharika amene anali pa mgwirizano ndi chipani cha UDF. Mu chaka cha 2022 SKC anali pa nkhani ya Katangale imene Chilima anali okhuzidwa ndi nkhani yokhuza ndi Katangale wa ndalama zokwana $150 million US. Izi zinabweretsa mpungwepungwe waukulu zimene president mu nthawi imeneyo analengeza kuchosedwa kwa mphamvu zake zina. Ndipo pa nkhani inabweretsanso poyera zinsisi zimene zinalipo makamaka nkhani ya mgwirizano wa Tonse Alliance pa nkhani ya mgwirizano wawo wa chaka cha 2025 kuti zizakhala motani, koma nkhani inali yakuti sizinabwere poyera zimene akuluakulu awiriwa anakambirana. Pa 10 Juni mchaka cha 2024 ndege yomwe anakwera Chilima inagwa mu nkhalango ya Chikangawa kumeneko ku Mzuzu. Onerani video ili pa screen kuti mumve zosatira zonse za nkhani kuti zinakhala motani. Musayiwale kupanga like, share, komanso please guys kumbukirani kuchita subscribe. Is Sam Mavita here. Tionane mu video yosatira.